Teil juba oli mingi inside joke selle kohta, et busy times in the UK, yeah. sest et see oli olnud uudistes ja see lause kõlas koomiliselt teie jaoks. Yeah. Busy times in the UK. Busy times in the UK. Ja ma ei tahtnud nagu tunda, et ma olen naljast väljas pool on ju. Nii et ma noh, lisasin sinna juurde nagu funky. Ma tahtsin. Sa muutsid, mees, sa peksid labi taga sellest uue asja välja. Mitte funky, vaid ragtime. Ja. Ja siis ma tegingi sellist... Sa keerasid geini põhle. Ja ma tegin sellist 40-nate USA bluesi likku. Noh, et ikka reitsi eluga... mustanahaline laulab busy times and the living is easy boopi doopopopo ja see oli noh yeah. ma mäletan ja see tuli ka mingis teisest laulust aga see on ja, see ja. Summer time and the living is easy see on segu mingi neljast erinevast asjast. Pujaka! Ma pain käima. Jah, ma tegin väikse teate, et inimesed teaksid sisse helistada. Väga hea. Me oleme ikka full rapparid, noh. Me oleme full rapparid. Kogu aeg stuudios. Aga Eesti nagu mingisugune interneti inimese teema on nagu, kuidas mikriga on nüüd või? Ei, kõik on hästi. Ära sina stressa üldse, ma panen paika täna niimoodi, et oleks natuke paremini. Noh, ta lihtsalt vaata mingi õõtsus vahepeal. Vaata. Pibiga või? Ei. Mis Bibiga? Ei, Bibi on nagu kood nimi lihtsalt sinu naistele. Nüüd aha, kõik su naised on Bibid. Ei, there can be only one. There can only be one. Vaata, kui äge saab lauda isegi siia poole tõmmata. Kas sa kujutad ette või? Damn! Tegid põhjastus ära? Väga hea. Me saame alustada. Oh, ma pean telefoni ühendama ka. Aga räägi. Ah, jah. räägi. Lahuta nende meelt, Roger. No jah, okei. Kiiresti. Üksi podcast Roger Andraga. ja me teeme teiste koomikute pitte. Mis su lemmik pitt on? Sinult või? Ei üleüldse. See, hei pederest, vaata siia. Ja mina seisin seal oma sära küllaga. Nice. Meil, see on väliselt su lemmik, nali üldse, mis sa oled kunagi kuulnud või? ei nagu sinult. Ei, tegelikult ei ole isegi tegelikult. Ei, sul on isegi veel paremaid minu meest. Sul on paremaid, come on mees. Aga see oli hea, see oli väga hea nali. Ah, thanks. Ta oli nagu... Kui ma mõtlen nagu good old days, siis mul tuleb see nali ka meelda nagu. Mul on jõhkralt meelda, et sellised lühikesed to the point naljad... Et sa tõenud, et sa vihkad muu komeediat? ei. Vaat, asja on lihtsalt selles, Roks. Ma olen lihtsalt nagu nii hullaade tee, et minu ajul on nagu mugavam jälgida mingi lühemaid formaate. Ma tean, see on üli pekkis. Aga ei, Roks, sa tead, et ma kuulen siin. Ei, tegelikult vahet enam. Jah. Pampers. Mulle meeb see, et ma sügan silmi, kuradi katsasin linke enne. Korona on läbi. Korona on officiali läbi. Officiali läbi. Mulle meeldis see, kuidas Ari vaata ütles mingi, et mingisugune lavatehnik kuskil pidas, noh, ta saadi kuidagi kätte, et tal oli mingi, noh, ta põdes juba mingi veebruaris läbi, on ju. Nii, ja siis Ari oli mingi, ai, meil ei ole kellelgi. Või noh, et me oleme kõik läbi põdend. Ma olen, et sa ei saa nii kindel olla. See, et see üks lavatehnik, kellel sa ütlesid üks päev, tere. Ja. ei tähenda, mees toimigi, jah, aga ta katsus mikreid, kaableid, kõiki. Jah, aga sa ei pruukinud seda saada. sa ei saa elada nagu, sa oled immuunne. Ma arvan, et inimesed lihtsalt nagu... Nad ei viitsi ühele teemale keskenduda. See, no, ma arvan, et sellepärast see ongi läbi. Võimalik, ma ei tea. Ei, no see ei ole läbi, see ikkagi käib. Jah, no paar aastat veel. Jah, aga kas sõjad nagu sõjaks said läbi või? Ma mõtlesin seda. Mis mõttes sõjad?
ei nagu, no sõjad käivad ju kogu aeg, vaata, kogu aeg sõitakse igal pool. Kuskil ikka. Eks? Aina vähem too. No jah, aga kama on alles oli Ukraina ja siis mingi suht pikalt käis ikka veel seal seda ja seda ei kahestatud, vaata. Mm-hmm. Aga minu point oli see, et huvitav, kas nagu, kas korona ajal nagu ei tulistatud ka teinudest või? Et kas see oli nagu, et noh, et pandi ju vaata piirid kõik kinni, aga kas sõja tegevus käib seal edasi või? Jah, et vahepeal visatakse su rindele mingit taskurette ja asju. Jah, et kas nad peavad ka puhastama oma relvi veel tihedamini või? Seda küll. Seda ja me ei saa tankiga enne laskma minna, kui tank on puhas. Mõtle, kui pekkis. Või siis, ma ei teagi, mõtlemistunne on olla kaitseväes ja siis siin pannakse veel omakorda karantiini. Aga ma arvan, kaitseväes on kõige turvalisem olla. Ja ma arvan, no, nagu, sest mitte midagi ei muutu, sest et te olete juba karantiinis. Jaa. Te olete okastraadiga ümbritsetud. Ja aga mõtle, aga kuulsin kõlakat neti.ee-st, et mitte ühtegi ajateenijat ei jäänud koroonasse. Mm, jäi ju. Ja need ka, kes mingi on... Ja ka need vennad, kes on varasemalt olnud ajateenijas, mitte keegi ei jäänud haigeks. Sest nende enesehügieen oli nii hea. Okei. Okay. Nad olid harjutanud. Aga... Metsas harjutanud süljäga pesemist. Ja nüüd arvad, et nad ei saa seebiga hakkama või? Ja aga nad ju... Ei, oli... Jäid haigeks. Jäi, aga see oli neti.ee. Okei, neti.ee, taaskord. Kui ma kogu aeg, ma kuulan alati, nagu, siis ma käisin päriselt neti ees, kui ma olin väike. Mm. Ja seal olid erinevad rubriigid ja see oligi kogu internet. No see oli eestikeelne internet, jah, sest ja. Väga keelt ei tajunud, siis võibolla julgenud teistele saitele minna. Ma mõtlen, kui mulle näidati YouTube esimest korda. Mm-hmm. Ja ma olin mingi, siin on videot... Miks peaks keegi viitsima vaadata? Ja nüüd sa oled TikTokis sõltuvuses. Okei, okay, jah, jah. Pulling kõik, them strings together. See kõik viibki sinna vaata. Enne seda kõike loeti on ju mingi draamatuid, keskenduti asjadele, vaadati pikkasid filme. Ja siis noh, nüüd on tulnud on ju net. Ja kuidagi mingil põhjuselt see läheb aina, see formaat, mis on populaarne, läheb aina lühemaks. Mingis see on nagu meedium muutub muusikas ka. Ja laulu noh, see on kõik, noh, see on väga, väga veider lihtsalt. Praegu peab sul olema nagu banger 40 sekki. Ja sul peab olema banger 40 setti ja meie tegelikult me kirjutame pitte ka nagu no okei, okay, sa oled nagu erand, sa kirjutad ma elan omas maailmas. Ei, aga ikkagi nagu stand-up peab nagu internetiga järele jõudma ka, sest no. Et no, ma mõtlen selles mõttes, et kui meelt lahutav või kui sisutihe või kui naljakas, ehk... Aga ma arvan, et hea lugu kaalub igal juhul või. Mm-hmm. Nagu YouTube sarnastas selles kindlalt. Sest kui see on mingi hea kvaliga video, on ju? Ja kui sa ütleme, et see on mingi sugu... Miks sa ei vitsin kvaliteet öelda? Ma cool like that. Kvall. Sa olid see vend, kes kooli ajal ütles, et meil hakkab eesti keel või? Ei, meil hakkab esta! Ma ütlesin ema keel. Ah. Sa ei pea valetama meile kogu aeg, et sa oled eestlane. Sa ei alati üritad veel. Ma olen eestlane. Ei, all good, baby. Strastja. Strastja. Aga jah. Mis ma ütlesin? Nüüd ma läks meest ära. Vahet ei ole luks. Ei. Aha, et hea lugu minu arust kaalub kindlalt, et see ei kao kuhugi. Mm-hmm. Kui on mingisugune nagu tõepoolest banger lugu, mis on mingi 7-8 minutit, minu arust see on minu innang. Mm-hmm. Kui see on hea lugu, siis see kaalub üle need setid, kus on lihtsalt mingisugused one-linerid. Mm-hmm. Aga see on noh, isiklik eelistus lihtsalt. Et ma mõtlen, noh, et eeliks, et Jimmy Carr on üli hea koomik, aga nagu... Need naljad ei jää meelde. Ja, ma tahaks näha, nagu teda tegemas This is not happening mm-hmm. näiteks, kus ta räägib pikema story. Ah, see oleks päris huvitav. See oleks ülilahe. Ja. Et mul ei ole tema kui koomiku vastu midagi, aga mul on lihtsalt see, et see stiil võibolla, ta on huvitav, aga ta ei ole minu arust nii, noh, kuigi sa ütled, et seda on hea jälgida vaata, et noh, et mingi, noh, lühike mm-hmm. setup punch, aga minu arust on just nagu mõnusam kui see, et
ma noh , et näiteks mõtlengi 10 minutit ja ma sain sellega mingisuguse loo . ja no ta ei ole , ta ongi siis nagu see , et siis kui sa mõtled Jimmy Carrile , sa noh , ikka mõtled , aa , see on hea lain või see on hästi sõnastatud või see lihtsalt kõlab naljakalt , aga see on nagu see ainus emotsioon , mis sellega tuleb . aga kui sa räägid mingit lugu , siis tuleb mingisugune moraal või emotsioon , noh , et lugu selles mõttes kannab endaga palju rohkem kaasas . jaa , et sa oled rohkem , nagu ma tunnen ennast rohkem emotsionaalselt nagu seotud selle inimesega , kui ta räägib mulle mingit lugu . ja seetõttu mul on alati koomikud rohkem meeldinud , kes räägivad igasuguseid lugusid . Davai , davai . ei , mulle ka , mulle meeldib selline nagu kesktee . Mulle meeldib nagu lugu , mis on bitte täis . ja tead , mis on nagu üliäge , mis on osalt tänu noh , kõikide meie , kõikide teiste ja meie koomikute on ju teavitustööle , noh , et stand-up , mingisugune terminoloogia , et inimesed saavad legit aru , noh , kui sa lava peal ütled sõna pitt või killima või noh , siis nagu publik saab suures osas nagu aru . ma loodan , jah . sest et siis ma kasutan esimest korda nüüd ühes naljas ka seda sõna pitt või set . Ja ühe korra proovisin video , aga see kõlas kõige veidramalt . video . jaa , video . jaa . et nagu noh , aga ma ei tea , see tundub kõige kergemini arusaadav olevat . ja see , no ongi nagu , eesti keel ei , vaat , hästi palju tehakse on ju etteheiteid , et aa , noored , nad räägivad nagu noh , sellist segakeelt on ju , estonglishit , nad räägivad inglise ja eesti keelt . aga okei okay, , osalt ma saan nagu sellest aru , et kui sa oled , IT-tüübid teevad seda eriti , on ju , nad mingi IT-tüübid , sest et koodi terminoloogia ei eksisteeri eesti keeles . jaa , oo , ma vihkasin , mul käis põhikoolis mingist seitsmest klassist hakkasid need venelad , kellel hullult see mingi IT-värk meeldis , hakkasid omavahel inglise keeles rääkima . ja ma , noh , mul oli alati see , et aga siis nende töö on ka inglisekeelne . jaa , et ma saan aru , et nad harjutasid , nad ütlesid ka , et ei , no me harjutame , aga mul oli ikkagi veits , et rääkige eesti keeles . rääkige eesti keeles . ei , siis kui ma ütlesin talle näiteks midagi eesti keeles , siis ta vastas inglise keeles . ei , ma harjutan . aga see ajas mind üli , noh , mulle ajas , tal olid duši lihtsalt . tal olid sandaalid sokkidega . ja lükkas prille kogu aeg niimoodi . ja ülitark , kõik hinded paremad , Biffid armastasid . sest head hinded . see on kool , kust ma tulen no. . see on küll veider , et kunagi taheti , see oli vist pärast esimest või teist maailmasõda , aga mingi USA president , ma ei mäleta , mis ta nimi on . aga ta tahtis luua , ma , kui ma loen , siis nagu pool lausest päriselt rakendub mu aju okay. . aga ma ei mäleta nagu detaile , aga vahet ei ole nagu noh , mõte kandub edasi . aga pärast ilmasõda mõeldi , et oi , et noh , et riigid vastanduvad üksteisega nii kergesti , et kui oleks mingisugune suur ühine keel , mida kõik räägivad ja noh , sellele keelele pandi nimi ka ja noh , tahetigi luua keel , mida kõik räägivad , aga siis inglise keel . Inglise keel ongi see keel nüüd . no tegelikult on . mõtle , kui haige see on . me oleme mingid tüübid , kes teevad eesti keeles dick joke'e . Kõlab paremini kui riistanali . taaskord , professionaalne sõnavara on mõnikord inglisekeelne . ja no see dick joke on , noh , ta ei kõla nii nagu noh , kui sa ütled mingi riistanali , siis see kõlab kuidagi ründavamalt . ja , aga dick joke , see on juba naljakas , aga riistanali on nagu noh samas see on ka nagu riistanali , nagu see kui palju aega sa kulutad selle asja ütlemise peale . kuigi eesti keeles on ka tegelikult väga naljakaid sõnu , näiteks ma olin lapsena tädi pool kunagi ja mul oli sülearvuti rüperaal süles , ei , aga ja siis mu tädi ütles , et ära hoia sülearvutit oma instrumentide peal . ja no nii naljakas on , et nagu mingi eelmise generatsiooni inimene ütleb selle kohta instrumendid . siis suutsid nad , tead , vanasti suutsid inimesed heli teha peenisega . peenis tegi . ega kas oligi , noh Toivo , ma mängin su instrumenti nagu flööti .
noh. Jaa. Siis Toivo on mingi, see on ju triangel. See on triangel, jah. Minu instrument on triangel. Ja ma käin meres liiga kaugel ujumas. Lihtsalt... Aga mis... mis... Lugesid need mingid väiksed lapsed sattusid supilaudadega avamerile. Supilaudadega? Ja minu see väga naljakas. Nagu veit nagu hirmus ka, aga nagu naljakas, sest see on nii nagu rich kid thing, mis juhtub vaata. Supilauad, mis need on? See on nagu surfilaud vaata, see on hästi suur ja siis vaata aeruga vaata, seisavad peal ja siis... Sattusid avamere. Ma mõtlen, kui hirmus see on tegelikult. No muidugi. Sest see on nii, noh, seal on nagu, see, ma ei tea, ma olen seal ka mingi kaks korda vist sõitnud, aga see ei ole nagu, nagu seal ei ole nii raske püsti seista, aga sa ei tahaks olla sellega avamerel. Õnneks nad olid noored, nii et neil oli isegi avamerel nuti telefon kaasas. Ja et helistada. Aga olid või? Nad, nagu, nad vist olid noored ja, aga ma ei tea, kas telefonid on. Aga siis nad nagu surid ära? Ei, ma, mina lugesin siis, kui nagu mingi, et on täiendamisel või et päästemeeskond läheb appi või... Okay. Ma ei vitsid lõpuni lugeda, olen aus. ma lugesin pealkirja esimest kahtu lõiku ja see info see ei suutnud mulle selgeks teha. Ma arvan, et me peame ühiskonnal arutama, mis meie arvamus on noored merel. Pärast seda viie miinuse alus püksid laula, rohkem inimesi hakkas paate võtma ja nägin ka... No, Straight facts from neti.ee. Aga eelmine nädal nägin ka. inimesed hakkasid paate kasutama rohkem. Noored lapsed kuulad viite miinust, nad teevad juppi ja nad lähevad paadiga merele. Teadkel kõik need. Aga ei, ma nägin kus juures, kus oligi mingi üli, mingi 13 aastased läksid lihtsalt paadi peale. See Koplis on see mingi kai baar või midagi, hästi populaar. Kalamajas. ja see on see kalamaja. Okei, okay, ma mõtlesin, et sa... Ma ei mäleta, mis ma mõtlesin, et sa hääldasid kuidagi fansilt kai baar, nagu et kai baar. Ma ei mäleta, mis see nimi oli. Aga noh, nägin, kuidas mingid lapsed sõidavad lihtsalt paadiga merre. Ma olen, oot, kas siin ei ole mingit nagu veetoru ees on instruktor, kes ütleb, et nii, nüüd sina mine. Ai, mere. Aga nüüd sadamas, kas laps tohib tõesti? Oot, sa pead juhil... Ma ei tea, see on teised reeglid. Nagu jah, sul peab vist load olema, aga näiteks mõmes, see on see teema ka, et sa võid olla nagu palju rohkem joobes. Mm-hmm. Ja see nagu... Aga võid ka... No tegelikult... Seal on mingi joove lubatud, ma mõtleks kaks õlle või mingi, sükka, mingi kogus on lubatud. Mingi, noh, aga kui ma, siis ma arvan, et kui me leiaksime mingi vana meremehe, noh, mingi tõeline merekaru Helmut, tema ütleks, et ei tegelikult kaks õlli on liiga vähe. ja. Et nagu, noh, merel püsi, et merega olla samal vaibil, sa pead ikka, noh, rummi jooma. Sest... Keegi nagu ütles, nagu seal Kariibimere piraatides on ju see Jack Sparrow. Ta alati, kui ta oli laeva peal, ta kõndis üli sirgelt, üli nagu korrektselt, aga kohe kui ta maisma peal astus, siis ta hakkas nagu vaaruma no, paremal, yeah. Et ta kõndiski nagu joodikud. Sea legs. Sest, ja tal oli sea legs, just. Yeah. Ma arvan, et noh. Jälle inglisekeelne väljend. Need lapsed. Merejalad. Aga mõtle, kui sa lähedki nagu lastena ujuma paadiga. Ja siis noh, üli fun on, kõik naeravad, võibolla olete veid švipsis on ju, te olete ikkagi Eestis ja 13. Yeah. Ja siis mingi, noh, hakkate vaikselt tagasi sõitma ja üli tuhu, fun tuhu. On olnud. Ja siis järsku keegi ütleb, kus on Katrin? ja siis kõik vaatavad ringi ja taipasid, oota, Katrin oli meiega ju. Ja teda ei ole. Jah. Yeah. Oh. Katrin. Suvi on läbi. Suvi on läbi. Kus on Katrin? Ja peale 3 tundi otsingut selgub, et lihtsalt, et Katrin on lihtsalt kajutis keppinud kedagi. Ei, ta on ära uppunud. Ah, sa mõtled niimoodi, tragic death. Jah, ta uppus ära. Ma ei kujuta, et see on väga võimalik, ma arvan. Aga no samas, on kama on see ju... Nagu, eriti kui on mitu inimest paadis, siis mul on selline tunne, et siis märgatakse. Tegelikult Katrinid oskavad päris hästi ujuda. Ja. Või noh, püsijad nagu pinna peale hästi. Ja little known fact, ei saa lapse nimeks Katrin panna, kui ta 60 meetri aeg ei ole 12 sekundit. Tead, milles bitid, mulle meeldivad. No. Mulle meeldivad bitid, kus sa kuuled ühe korra mingit nalja,
ja see paneb sind seda asja teistmoodi vaatama. Ja sa näedki elu lõpuni nagu asju lihtsalt teistmoodi, nii et sa ei pane lihtsalt tähele. Okei, okay. See on mingi Hannibal Buress ja mingi siuksed või? No, no Louis C.K. kas või? Okei, okay, jah. Kui see on, no, kui nagu, kui keegi on mingi loogikaga suutnud sulle ära seletada midagi, mis on valesti, mis paljud inimeste jaoks tundub normaalne, see on nagu, noh, see on nii haruldane leida mingit nagu sellist ideed ja noh, piti kirjutamine on nagu nii raske. Ma olen nagu mõelnud viimasel päeval, et see on tegelikult nagu noh, palju, kui palju sa pead nagu asju läbi proovima, kui palju sa pead nagu maha tõmbama asju, kui palju sa pead leppima, et tegelikult see on kunagi hea idee. Aga ma olen seda lihtsalt, noh, püüdnud taas elustada nagu mingisugust laipa. Ja ägetad. Ja, on... ja, no, ja lõpuks sa taipad, et ei tegelikult, noh, läheb veel aega. Läheb veel aega. Ja. Aga sa, noh, paned ikkagi tähele, et ma olen parem kui eelmine aasta. Ei, sa no, oled ära. Et, ei, sa oled väga... ei, nagu üleüldse nagu koomi... Noh, see on nagu tähtis, et sa vaatad tagasi ja mõtled, et ma ei tahaks nagu, noh, ma ei tahaks kellelegi näidata ennast aasta tagasi. Ja see on nagu, noh, see ongi cool, see annab nagu lootust, on ju. Et nii kaua, kui ma oma pead vastu autot ära ei löö või midagi, siis mingi hetk ma olen hea. Ja see on, noh, see on äge, see on vabadus, on ju. Okei. Okay. See on see, mille ees meie vanaisad võitlesid. Või mitte vanaisad. Mul meedib, kuidas me oleme uhked vabadusvõitlus üle, kuigi mitte ja. Kedagi ei ole elus, kes seal olid. Jaa. Osa, aga mis vabadusvõitlus sa räägid meest? Räägin nüüd sellest elevandist ruumis, no. Mis elevand? Sul on kiiver peas, aga sa ei plaanigi seda mainida. Oh, jaa, mul... lihtsalt teed mulle episoodi kiiver peas. Ja ma pean mainima nendele, kes kuulavad siis ainult audiot, kes ei vaata videot. Mul on kiiver peas. Sest et mul on täna väga ohtlikud mõtted. Mul on täna... Danger mouse! Danger mouse! Danger mouse! Ma ei tea, mulle niimoodi... Miki kannab mingit teesärki. Mille... Juba mingi kaks nädalat. Ja, või kolm. Ta ei ole seda pestnud vist. Ja tal ongi särgi peal mingi hiir. Ja sinna all on kirjutatud Danger Mouse. Ja ma lähen kogu aeg ja ma olen nagu Danger Mouse! Yeah. Danger Mouse! Ja see on äge. Ja minu mõelest on juures on kõige nalikum see, et backeris on juba kõik väsinud nagu sellest, et sa teed on, jah? Mm-hmm. Aga, see on nalja, aga see on naljakas, sest järelikult nagu Mikil on nii palju see särk olnud, sest sa teed ainult siis, kuidas see särk on. Mis on minu mõelest nagu eriti, jah. Et sa peaksidki nii kaua tegema seda. Kui ta nagu vahetab särki. See ongi nagu, no, äge asi selle nagu koomikute sõrkuti juures, et me teeme kogu aeg mingid uusi nalju või mingid uusi täiesti nagu idiootseid lolle, aga noh, mingil põhjusel see ajab meid naerma. Yeah. Noh, meil on iga, kas või iga suvetuur, meil on mingi asi või mingi loosung, mida me teeme esimesest päevast viimase päevani ja vahepeal keegi lisab midagi juurde ja noh, keegi tõmbab vett kurku, sest et see on nii naljakas. Mm. Ja noh, ainult good times. Yeah. Näiteks, eelmine suvetuur oli vist see busy times and üle-eelmine. Ah, see on üle-eelmine. Yeah. Busy time. Nagu millest see välja arenes? See alguses oli uudistes. Ja. See busy times in the UK. Ja põhimõtteliselt suvetuur algas nagu ilma minuta. Yeah. On ju. Siis ma ei olnud kutsutud siis. See oli üle-eelmine suvetuur. Aga kuna Karl jäi häigeks, siis ma olin kutsutud. Ja teil juba oli mingi inside joke selle kohta, et busy times in the UK. Yeah. Sest et see oli olnud uudistes ja see lause kõlas koomiliselt teie jaoks. Yeah. Busy times in the UK. Busy times in the UK. Ja ma ei tahtnud nagu tunda, et ma olen naljast väljas pool on ju.
nii et ma noh lisasin sinna juurde nagu funki. Ma tahtsin või mitte, sa muutsid, mees, sa peksid labidaga sellest uue asja välja, mitte funki, vaid ragtime'i. Ja siis ma tegingi sellist, sa keerasid geini põhle ja ma tegin sellist 40-nate USA bluesi likku, noh et ikka retsi eluga mustanahaline laulab busy times and the living is easy boopi doop ja see oli noh yeah. Ma mäletan, see ja see tuli ka mingis teisest laulust, aga see on ja, see ja. Summer time and the living is easy. See on segu mingi neljast erinevast ja. Asjast. See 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 on Key and Peele sketch. See, ei, see on nagu ei, see on legit nagu lugu ka ühes. No eks nemad võtsid ka seda kuskil. Ei, see on prantsus keele. See on mingi Saint Blaise-Pomoa või mingi suke. Ja noh, ja meil oligi selle suvetuuri hit sündinud. On midagi, mida me tegime. Ja nüüd on see ka linti väetud. Ja nüüd on see ka linti väetud. Uus intro lugu. Ja noh, sorry, kui kuulen, mida vittu need tüübid ajavad. Ja Tänil on kiiver peas, need on ilmselgelt ohtlikud teemad. Ja. Full Danger Mouse! Danger Mouse! Yeah. Mikki on Danger Mouse. No mingi, vaat see ongi komedi ongi nii lubus, et see ei peagi olema loogiline, et see oleks naljakas, see peab lihtsalt kõlema naljakalt ja mingil põhjusel, kui Mikki, kellel on kodus mingid tuhkrud, tuleb 7. päev selle sama särgiga, mu peas miski pärast tuleb nagu Danger Mouse, isegi kui see noh kellegi teise jaoks see ole naljakas, minu jaoks see on nagu hea tunne seda teha ja see ongi essence ja see ongi see, et kui mingi maiker vaata küsib ja eks ma olen ka, me oleme kõik maikerid on ju, aga kui mingi noh uuemad, mingi oleeg on ju küsib näiteks suhti kas sa vaatasid seda, kuidas Louis C.K. oma nalja konstrueerib, noh et YouTube'is on mingi breakdown How Louis C.K. does comedy. Ja mul, no, see on nagu täiesti kuidagi vale nurgas lähenemine. See on mingi matemaatiline lähenemine. Ja. See ei tule... No samas ei tea, ma ei tea, äkki keegi koomik on, kes killib ja teeb moodi. Ma ei tea ühtegi tegelikult, aga... Ai, kindlasti... Nagu keegi mõtleb võibolla oma peas niimoodi. Ja noh, ma tahan juba näha, mis nagu... Millega mingid uued generatsioonid... Noh, et millised... Stambet näiteks, tema teeb noh, nagu nalju vaata. Jaa, tal on väga head vanlainerid. Tal on setup, punch, tag. Noh, on näha, et ta on nagu veidik kursis, milline see naljastruktuur on. Plus ta delivery on minu mõelest nii naljakas, sest ta teeb seda nagu selle nagu mingisuguse ma ei oska öelda, mingi reporteri häälega vaata. Nagu ta võiks pealt, selle häälega võiks pealt nägija, et midagi peal lugeda. Ja tal on selline nagu madal ja mahe hääl, noh rahustav, hästi rahustav hääl ja ta teeb sellega... Kas sa teadsid, et noh, ma ei suuda seda järel teha? Et noh, see on nagu noh, see on nagu äge, et keegi, et noh, meil tekib kogu aeg, alatasad tuleb mingi uus nagu hääl juurde, kes teeb teistest nagu veidike teist moodi. Ma tunnen, et palju on nagu noh, maikereid, kes noh, kes ongi näiteks näinud, kas see on lihtsalt suvali näide, aga nad ongi lihtsalt näinud nagu mingi ari tegemas YouTube'is ja nad nagu mõtle, oh, ma tahaks nagu samamoodi teha ja siis aga noh see on nagu aril võtnud nagu aastaid aega et teha niimoodi komedit vaata noh, et nii täpselt liikuda ja see on kõik läbi mõtlestatud. No jah, aga et ongi nagu ma tahaks teada, kes on see järgmine game changer, kelle moodi kõik tahavad olla. See on nagu tuleb hästi huvitav minu meelest komedis. Jaa. Tahaks muidugi ise olla. See võibki olla Tambet Sild. Võib olla Tambet Sild, aga
ma mõtlen, kas keegi teeb veel meil one line, et kindlalt teeb. Mul ei tule praegu meelde, ma vahepeal... Mingi Ann Vaida teeb näiteks. Ja, aga nüüd tal on nagu, noh, ta, ma ei tea, tal on stories ja asju ka. Aga ma mõtlen, keegi tegi veel, kes tegi suht ainult one line. Ja mul ei tule meelde, pagama veel mõtsin selle peale. See. Tauri Einberg. Ta teeb ka one line suht. Mm-hmm. Ja. Ei, ta on rääkinud küll... Nagu tal on, jah, tal on mõned üksikud lood, aga ta enam jaot, minu meelest, siis kui ta on killin, ta on teinud alati mingi one-liner seti. Tauriga ma avastasingi nagu seda, et Tauri Einberg, mitte Tauri küla siis. Yeah. Et palju on nagu open micereid, kes nagu tulevad ja nad nagu jäävadki proovima. Ja noh, alati ei tule muidugi välja, aga nad miski pärast nagu jäävad sellesse sfääri, et see huvitab neid. Ja kuidagi nagu kõik on oma vahel kuidagi seotud nii, et tegelikult kõigil on mingi midagi veidrat elus või mingi freak faktor on ju. Noh, mingi Oleg paneb oma kassidele näppu, siis neti.ee-st loetud, aga noh, jutud liiguvad, on ju. Einberg töötab puuetega inimeste kojas, ta vaatab turvakaamerate kaudu seda räägib Einberg ise ja noh, ta viis nagu mind küll ja ma olen, no ja ta rääkis ta viis nagu, sind külla sinna või? Ta viis mind külla sinna, kes seal tohib nüüd sama külas käia? See oli mingi pühapäev, neil oli vabapäev siis vist. Sa käisid töövarjuks nagu või? Ei, me käisime Timmiga söömas ja siis Tim seal? Ei, me käisime telliski vist Timmiga söömas. Ei, no tule meest, on parim pasta. Ja siis Tim pidi Taurile süüa viima. Ja siis me sõitsime sinna ja neil oli vaba päev, on ju. Mõned neist seal, no tegelikult mingi koristavad või nii, on ju, et see on nagu nende see riigitöö, on ju. Ja ta rääkis nii naljakaid lugusid. Ja ma olen nagu, aga miks sa lava räägib mingid asju, mille sa tegelikult ei tea, et noh, et enda elu on tegelikult kõige naljakam. Jaa. Küs on see, kuidas sa täheleb. Ja nüüd ongi viimased paar korda, ta ongi nagu rääkin neid lugusid ja see on palju naljakam. Jaa, aga noh, see on tihti peale, see võtab aega, et ennast ära tunda. Ja. Sest mul oli see, ma rääksin just ühe sõbraga ka, kes käis vaatamas midagi. Noh, põhend Juli ammu käinud vaata. Siis ta ütles selle kohta, Steven Tiiriku kohta. Siis nagu, et kohe kui ta lavale tuli, siis ta oli nagu see, et see on mingi huvitav inimene. Ja siis ta ütles, ja siis Steven rääkis mingist, ma ei tule meelda, mis ta siis rääkis täpselt. Aga ühesõnaga oli mingisugune, nagu mitte endast vaata, rääkis mingist täiesti teisest teemast ja siis see sõber ütleski mulle, et too hetk mul oli nagu see, et miks sa sellest räägid, palun räägi endast, et see tundub mingi huvitav. Et räägi endast. Ja et, see on ka vahepeal, kui mingi pitta teed ainult või niimoodi. Kuidas sina tunned? Äkki ma tunnen samamoodi. Ja. Räägi enda eest. Ja et kes sina oled, mis sa teed. Sest sa nii kui nii ei tea teistest paremini. Kõva. Ei, see on, ma olin nii nagu mõttelaadiga tagasi stand-upis, vaat. See on uuesti ellu tulnud. See on uuesti ellu tagasi tulnud. Ja noh. Nüüd ongi mingi kaks nädalat on nagu tehtud. Ja siis eriti pärast pausi ka. Me oleme üks esimesi riike, kus on stand-up uuesti lubatud. Ja no ongi vist meil, siis on Lätis, kes tehakse juba või? Ei teagi. Soomes tehakse? Minu mõnust. Ja siis USA's tehakse ka. No praegu... Ei, USA's kindlasti ei tehtu vist. Tuuri tehakse juba. Okei. Okay. Nagu mingi club tuure. Mingi koomikud promovad. Vähemalt ma kuulasin... kelle podcast nüüd kuulasin? Ei, kui... Mingi Bill Burr rääks, et ta läheb kohe midagi openima kuhugi ja... Ja minu meest need... Brian Callen jagas, et mingisugune Texasesse läheb ja... Ja et seal tehakse ikka ka. Aga see on üli vägev, et Eestis saab ka... Siis ma vaatan, Daniel Sloss tegi mingisuguse need autodega
Sloss tegi selle show's, kus sa sõidad. Ja et mingi 400 autot lähed kordama. No, ma ei teeks kunagi. See tundub nii not worth it. Et kui sul ei ole autot, sa saad 35 naila eest endale üürid ühe. Ja samas, mees. Teispidi, tegelikult see on ikkagi naljakas ka. Kui sa mõtled, et sa saad kuulata nagu raadiost, vaata. No sest need kontserid on ka niimoodi, et sa saad, seal pannakse koha peal mingi sagedus, vaata, ja siis sa saad selle peal kruttida. Ja sa kuulad oma auto kõlaritest nagu. Seal on tegelikult nii, et kõik panad oma auto aknad alla. Ja ongi kindel või? Ja. Sest nagu ma tean, et nende kontserditega, mis Eestis tehti, need tehti niimoodi, et sa keerasid raadio. Ma on see, et aga siis see ei ole juba ju live. On ikka live ju. Ma tahaks teada. Ma loodan, et ta filmib ka seda. Aga see oleks naljakas lihtsalt mõelda, et kui sa saaksid oma autost kuulata raadiost ja koomikuna ka nagu, et sa tead, et inimesed kuulevad siin raadiost, aga sa oled nagu siin. Jaa. See võib olla, noh, kui sa selle nagu ära kräkid, siis see võib olla naljakas. Ei, no, mõtled, kui auto aknad on all, siis sa kuuled ise seda naeru ju. Sest sa pead naeru kuulma, kui sa räägid mingit pitte. Jaa. See on, noh, või nägema, jah. Aga samas, aga kui nad panad, annavad signaaliga märku, kui nad naeravad. Tudududududud. Raudselt oli paar seda venda ka. Jaa. Raudselt. Oi. Aga lihtsalt läheb. See on nii hai. Eestis tehti ka seda autokino. Jaa. Ja noh, ma lugesin kellegi nagu arvustus sellest. Ja see tund, noh, nii ebameeldiv, nii not worth it tundus, vaata. Noh, nii, miks ma kodus lihtsalt Netflix ei vaata? Ja, aga see ongi lihtsalt mingi kogemuse pärast. Noh, mõtleb, see on cool, lähme koha. Mõtle kõigepealt nagu vabaduse väljaku ees on mingi... Noh, venue on sit. Mingi 2 tundi järtsu. Noh, nagu ummik. Konkreetne ummik on ju, et inimesed saaksid autoga kinno. Ja siis jõuavadki kohale ja autos on, noh, popcorni lõhn, mis ei lähe nädal aega ära, pluss, noh, vingu kaas, mis tuleb akendes. Ja no, mulle on, et sa mootorit ei käi samal ajal. Mõtled, et film on läbi, sul on mingi räme kuse häda. Ja ummik taga sellest. Ja siis on uuesti ummik. Ja sa lihtsalt oled ummikus. Nii kohutav. Ja, aga minu on jällegi täpselt see mingi klassikane see, et ülihalb venue valik. Mingi, oh, mida me teeme autokino või? Mis on kõige suurem koht, kus me saaks teha? Nagu pigem ma arvan, mingi, kui oleks mingi parkimisplats ja jõu mingi, ma ei tea, 6 või 8 autot, siis see oleks isegi hea. Sest ma nägin Instas mingid stoorisid, kus USA's mingid käisid ka nendes autokinodes selle karantini ajal. Ja siis seal oli reaalselt niimoodi, et oligi mingi 6 autot. See on tegelikult osa USA kultuurist on nagu mingi 70-ndatest ju. Jah, aga nagu lihtsalt nüüd ma nägin mingid stoorisid, kuna tavakinood on kinni vist. Ja ma ei tea. Ja siis iga, aga seal oli 6 autot. Ja see nägi chill välja, sest... Nad et õlli ja... Ja nad olid nagu üks seltskond ja nad hängisidki nagu, nad istund autos sees, vaid nad hängisid nagu seal, keegi istus toetas kapotile, midagi jõid õlle seal. Ja film käis suure ekraani pealt. Jumala hea lahendus. Et sa ei pea nagu overcrowdima ka vaata. Et noh, ma arvan, jah, laulu lavanud. Võh. Ja sinna ei tahaks minna mingit autokonserti vaatama. Ja mingit põnevat noorte filmi. Ja. Oh my god. Ja nii palju saaks nussida keegi lihtsalt, noh. Lükkab mingi kauk tulesid peale. Või siis otseses mõttes nussivad. Jaa, see kui sa näed, et su ees autos kepivad, vaad. Jaa, sest... Ja sa oled ka esimesel kohtingul, sul on ka pinge. Jaa, muidugi kohtingus, autos. Jaa. Ma arvan, et jah. Ja siis mõtle nagu lihtsalt ja sa vaatad, kui sa ees olevad kepivad, ja sa vaatad oma kohtingul otsa, et lihtsalt mingi See auto... Me peame ka kepima hakkama, muidu see on veider. See on nelja see autoga autokino tekitab minu eest nagu ärehust lausa. No, et see on nii klaustrofoobne. Ja see aaseks naljakas jah, kui see on nagu nii tihedalt, et nagu sa ei saa ust lahti. Jah, sa ei saa aknast välja ronida, sa ei saa ust lahti. Ja su ees kepitakse. Auto käib. Nagu see laud. Sa oled kuidagi, noh, sa oled kepilainel kuidagi. On see, noh. Ma elasin terve karantini aeg naisega koos. Okei. Tegite siis palju seda, jah. No comment. I'll plead the fifth!
veel üks asi, mida me tihti teeme. Yeah. Nüüd, see on meie uus thing. Ära seda asja lahti saata. Ah, ei seleta. See on... tegelikult küll. Ma ei tea, kas Popov tahaks. Okei, okay, kui keegi... Oh, I said too much. Kui keegi tahab millegi kohta, kui küsid kellegi mille kohta ja ta ei taha sellest rääkida, siis... I plead the fifth! Siis on siis kokku segatud kaks asja. Üks on siis Kanye Westi Gold Digger laul. Rütm, on ju. Ja siis USA konstitutsiooni õigus vaikida, õigus mitte anda enda kohta inkrimineerivat infot. The Fifth Amendment. Yeah. Ja ühtlasi siis... ka referentsi see Dirty Moneyle, yeah. Mis on Jeffrey Epsteini dokument. Kus sa võid öelda I plead the fifth. Ja kui kaks asja kokku panna, siis on asja veis rütmi, veis elu, see on naljakam. I plead the fifth! Ja yeah. Ma ei tea, et see on nii tobes ja nii idiootne, aga see on naljakas. Ja kujutate mingi kuulaja praegu paneb... Minu jaoks. Paneb märkmikusse kirja, Daniel Weinbergs komedi on ju. I plead the fifth! Õpib selle järgi, tuleb meile sette tegema. Ja siis ühe tüübi sette on lihtsalt veidav. Ei, see ei ole midagi, mida me veel laval teeksime. Jah. Või kas või see sama? I was born in India. Molded by it. See oli ka, noh. Endiselt meeles. Seks, ma arvan, kui sa oksid seda kongi show teinud, siis oks võibolla parem olnud. Oh, see Beddingburgi kongi show oli. Ma kuulsin nii naljakaid lugusid sellest. Ei, nagu... Sest ma läksin just mingi päev varem ära vist. Kongi show on siis selline formaat, kus... kohtunikul on võimalik pärast mingi ühte minutit, kui sa ei ole piisavalt naljakas, sa on võimalik teha lüüa kongi ja siis sul on aeg lavalt maha tulla. Ja ma läksin sinna, mõeldes, et vaat, see on see, ma mäleta, kui ma läksin Edinburgh festivalile, siis ei, sul oli see, vaata, sul oli see, või meil suvetuur oli olnud just. Ja suvetuur oli, mõtlema, et ma olen mingi hot shit, on ju esinema kogu aeg Sandri Jari publikute ees, et ma olen mingi kõvad vennad. Kõvad vennod. Uus podcast. Kõvad vennod. Aga... aga noh, yeah. Mõtlemegi niimoodi, on ju. Ja siis, noh, kui ma jõudsin Edinburgi ja me panime Sandriga end kirja Roast Battle'ile, noh, et see on see, kus... Lähed, üli suur publik oli ka mingi 200 inimest, 300 inimest. Arvestasid 11 nagu? Ja siis oli, et me paneme kirja end kahekesi ja siis meil mõlemal antakse nagu korda möödu üks minut, et roastida ja siis kohtunik otsustab, kes selle roundi võitis. Sa mingid laine ka mäletad või? Ei, aga vaata, ma kohe räägin, mis oli. Ja siis ma mäletan, nagu ma läksin, mõtlen, et ma olen hot shit, vaata, ma olen Eestis vun graali täitnud. Ma olen teoteatrite viis inimesi oma showdele kutsunud. Ja... Sa klassitäie inimestele meelt lahutanud. Just. Ja ma mäletan, nagu lihtsalt mul tuli see taipamise moment, kui ma läksin, oli nagu lavatagune ja... koomikud, nad nagu keegi ei rääkinud üks teisega, ega midagi. Kõik olid märkmikutes ja kirjutasid, kordasid oma peas asju, kuulesid lindistusi. Ma ei nagu, nad on professionaalid. Ja mu enda peas oli see, ma teen veist nagu viskit, teen veist, sõpradega nõll ja õige vaib tuleb, lähen lavale. Ja siis ma taipusin, mul peavad naljad olema. Mul peavad olema bitid. Ja ma mäletan, ma enda peas hakkasin ka nagu, Sander taipas ka, et oh shit. Kõik mõlemad võtsime mingi salvrätikud välja, hakkasime peale kirjutama, vaata, mingid asju. Ja ma mäletan, siis meid kutsuti lavale, enne meid kõik olid killinud, on ju. Ja mul oli paanika hoog juba, sest ma tundsin. Ja ma hakkasin tegema mingit karakterit. Mis juurtega? Ma hakkasin vene aktsendiga rääkima. Ma hakkasin vene aktsendiga rääkima, et it is hard for me to roast this man because in
in my home village, no, in my home country, I open for this man and he puts bread on my table. That's how he pays me, in bread. Otherwise family starve, so I have to be careful. Aga see kill, nagu see killis, see sai häid reaktsioone, see on filmitud ka. Kuski, ta oli väga äge. Äkki ma lisame, kuski, ma küsin, Heelikal võibolla on lindistus sellest. Oh, see oleks üli hea, aga jah, siis oligi see. Ja siis iga kord, kui ma ütlesin Sandril mingi your father is dead, noh, tegin mingi sellise nalja, siis ma olin nagu sorry boss. ja see on aru, ma läksin 3 minutit üle aja, nii et Sander sai ühe korra mind vastu restida ja tal olid mingid päris naljad ja siis ma olin nagu sorry boss. Aga see killis ja ma mõtlesin, et tea, aga ma sain nagu naerud kätte. No, et publik läks lolliks vahepeal. Yeah. Ja kohtunikud tegid meid maatasa. Ja üks kohtunik, tead, kuidas ta arvustas meid, ütles, et see roast battle meenutas mulle suuresti Bosnia versus mingi, mis iganes, Herzegovina, mis iganes need riigid on, Balkani riigid, yeah. Et see meenutas mulle seda sõda, mis toimus mingi 90-ndatel. Väga palju verd valati, väga palju kaotati ja mingid võitjad ei selgunudki. See oli lihtsalt kohutav asi, mis juhtus. Ja ta kirjutas niimoodi. Päris hea lainiga. Jah, päris hea lain. Noh, tema on ka kirjutanud, vaata. Ta oli varem kirjutanud mingi laini, kuidas midagi sellist kirjutada, sest et ta on professionaal. Ja ma saingi aru, et... Kas ta ka mõrvas või? Juhu kohtunikud ka mõrvas. Jah, no tema ka mõrv... Mina, noh, mina mõrvasin rohkem tegelikult. Nii et ma tunnen, et noh, ma oleksin pidanud võitma. Aga selles formaadis, ma ei saanud formaadist aru. Keegi ei võitnud või? Meist nagu... Kumbki võitnud? Ei, tegelikult lõpuks oligi, noh, Sander kuulutati võitjaks. Sest ta mingi jälgis formaati ja... No. Aga nojast, et sa tegid 3 minti üle. Jah, noh, muidugi. Aga me, noh, meil oligi see, noh, lõbus moment siiski. Sander tuleb küll, aga varsti me võime rääkida siis ka mingi mälestusi asju. Ja oota, aga siis sa tegid selle ära ja sul oli nüüd nagu see, et sa hakkasid üldse rääkima Kongi showst alguses. Ja Kongi shows. Et see tuli peale seda või? Ma mõtlesin, et ma olen crazy guy. Oota, kas see oli enne seda rööst asja või peale? See oli, ma tegin mitu korda lõpuks, aga see oli... Enne seda minu meelest. Okay. Ja kus ma läksingi, noh, selle mõttega, et ei, ma lähen kohe. Ma ei pea isegi, mul ei ole isegi materjali vaja. Et ma lihtsalt lähen, ma olen mina. Ja ma läksin ja mõtlesin, ma teen üli edgisid, vaata. Ma teen oma seda ühte mu lemmikut rassistliku nalja. Noh, Šotimaal, mis on väga, noh, terve UK on väga PC, väga läänestund on ju. Ja mul on selline näli, et ma ei saa, I don't understand, ma teen inglise keeles, ma seal tegin inglise keeles. I don't understand, teen Richard Nixonit, I don't understand. Niimoodi keid või? Kui Richard Nixonit ma teen ka, see killib alati koomikutena, my name is Richard Milhouse Nixon and I struggle with addiction. Aga ma tegin seda mustlase pitti. Putsi ma just ütlesin lõpupantsi ära. Aga põhimõtteliselt oli läks nii, kui ma vaid oleks professionaal. Aga räägi ikka see pitsis. Aga jah, see on siis, see on selline pitsis. Inglise keeles, teini nagu sa tegid. Selline pit, et I don't understand all the racism going on nowadays. Why can all of us, whites and blacks and Spanish and Asians just get together and hold hands and just hold hands and just agree for once, just finally agree on something. Gypsies are the real fucking problem. Davai. Et nagu liita selleks ühise vaenlase vastu. Yeah.
ja noh, see pommis täielikult. Ma kuulsin hoopis teist asja sellest Kongi showst. Aa, mis sa kuulsid? Ma kuulsin, et sa kastasid rassistliku slurri. I was raped by an abo. Seda võik, et ma tegin seda. Mul on nii hea mõelda. Ma kuulsin, et sa ütlesid, et kohe alguses nagu mustanaeste kohta öeldakse halvasti, on ju? Oh. Et sa olid seda öelnud esimeses lauses ja sa olid Kongi. Aa. Ei, see oli vist teine kats. See oli vist teine kats. Mis sa siis tegid? Põlesin. Man on fire. Man on fire. Aga koomikutele meeldis. Millistele? See on see, et sa tahad meeldida koomikutele, aga sa ei taha meeldida ainult koomikutele. Sest et, sul on karjääri vaja. Koomikud ei... Nad ei tule, nad ei täida saele. Need ei ole piisavalt. Okei. Oota, kas seal ruumis oli siis palju niisama vaatajad ka, jah? Ei, seal oli mingi 70 inimest. Okei. Okay. Jah. Aga koomikuid oli palju? Õhtu jooksul ma arvan mingi 14. Okei, okay, aga kas nad vaatasid ka seda pealt nagu või kus tead sa nende skillis? Mõned käisid vaat nagu Ari koos, kes see Türgi tüüp oli? See sideshow Bobi välimusega koomik. Türgi. Kyle Legacy. Jaa, ta ei olnud Türgi tüüp, jah? Ei, ta isa oli türklane. Oli, jah? Jaa, Türgi juurtega. Okei. Okay. No klassikaline mingi suure riigi inimene vaata. Ei, mu juured on tegelikult. Yeah. Mu juured on väikesed. Ja need on suured. Ja nende skillisid, jah? Jah. No, neile ma ei muidugi meelda vaata. Aga noh, publikule. Tuleb jääda meelde. Ei, aga õige ka, sa ikka noh, killisid. No. Kahju jah, et see aast ära jääb. Ma ei tea, ma arvan, et ma arvan, et see suvetuur saab läbi ja siis ma olen nagu thank fuck, et see aast ära jääb. Siis mõtle, kui rets oleks pärast nii pikka suvetuuri. Aga mõtle, kui soe lihas pärast on. Ei, muidugi. Lihas on üli soe. Sügise showt aga, oleksid. Ei, aga mõtle, juulis saab suvetuur läbi ja siis hakkab Augusti Edinburghi tuur, mis on noh täiesti mental, noh see on crazy, kui palju seal showsid on, plus flyerimine on ju elustiili teema ja siis nagu Edinburghis tagasi ja sa ei saa nagu nädalatki puhata ja siis on Sandri tuur ja noh see oleks väga crazy. Comedy schedule. Jaa. Ei, see on pull jää, kuidas nagu saab järgmiseks aastaks valmistada. Oh jah. Ei, ma räägin nagu, see on crazy. See on vist lausa enne olematu. Et nii nagu lambisest riigist, et on tekinud nagu noh, see stand-upi disipliin, et kuidas nagu noh, et me suhtume samamoodi sellesse, noh, et ükskõik kui palju sette me ei teeks, me oleme nagu tegelikult peaks rohkem tegema. Selleks, et kokku panna nagu lause haaval mingisugune lugu või pitt on ju, teosammul ja noh, see ongi nagu, see on äge, et meil midagi sellist õitseb, sest meil on inimesed, kes võtavad kirega stand-upi ja kes nagu maksaksid peale, et seda teha. No. Ja see ongi, noh, see on see, mis on elus tähtis, vaata. Südame kassi. Mälestused. Noh, siis mõtle, kui me oleme kunagi mingi 60-ndates, on ju, ja me lihtsalt mäletame neid lugusid. See on nagu kuidagi rohkem väärt kui raha. Muidugi süüa tahaks ka ja elada kuskil. Aga see on nagu rohkem väärt, kui sa oled vana mees, ja sa saad sõbraga kokku ja lihtsalt mäletate mingid üli naljakaid, kreisisid asju. Sa said elada ja teha asju, no. Versus see, et mingi terve aega olid mingi, no, ma tegin seda, mida posmees ütlus. Märts oli töökas kuu. Jah. Oh, ma ei suuda minna normaalse töö juurde. Ma pean minema nüüd. Kuhu sa lähed? Normaalse töö juurde. Jaa, kuhu?
nagu mitte otsi, praegu. Otsi mingit tööd. Ja ma, nagu, ja ma veits on praegu sirvinud, aga ma ei tahanud mitte midagi enne suvetuuri vaata, sest seks nii loll mõtle. Mm-hmm. Saan tööle kuhugi. Ja siis ütlen, aga esimene kuu mind ei ole. Ja. Võt, see oli mul ka, ma pidin, no, mul pidi tööinteri olema kuhugi postimehe jaoks. Aga noh, tegelikult elu 24. Aga nad ütlevad, et see on postimees. Aga tegelikult kõik on elu 24. Ja siis ma saaks horoskoopi kirjutada. See ei oleks vist hea tööintervju nagu algus, et, et mind, ei ole... mind ei ole terve juulikuu ja siis enamus sügisest. Ja noh, kas sügise tuurigraafik on ka nii karm? Kas sügise tuurigraafik on ka nii karm? See, ma arvan, et Sander tahab teha selle võimalikult. Ma arvan, et ei, nagu ma mõtlen, kas see on ka nagu päev. See läheb mingi septembrist oktoobri keskpaigani. Okei, suht lühidalt siis ikkagi. Ja, no, nagu, see, et siis peavad ma tihedalt showd. Suure tõenäosusega tuleb kuskil süda sügisel tagasi. Võimalt. Ehk mina ennustan, et selle tuuri see tuur tehaksegi ära nagu pangarööv. Et noh, in out, we're out there with the money before they know what's up. Vaata. Sest, et noh, ma loodan, et ta saab selle ära, et ma loodan, et ta ei jää nälga. Okei. Ja ma mõtlen lihtsalt, et ja ma mõelnud, hei, kui kellelgi on kedagi tuttavat, kes pakub tööd suht paindliku graafikuga, siis me oleme täni, no mina olen kindlalt huvitatud, siis ma vaatasin neid, ma mõtlesin, et üks variant oleks mingi tööampse teha. Mm-hmm. ja need pakkumised on tööampsabit aga need pakkumised on kohutavad. Mm-hmm. Nagu väga halvad. Nagu et mul nagu kulub rohkem selle, nagu see transport nendesse kohtadesse esiteks, mul ei ole autot üliperses. Ja noh, töö on ka siuke, sa tuli ühes kulutuses oli kirjas, hei, tulge, et kodu on olnud natukene koristamata, et koristajat oleks vaja 4 euri tund, ja ma mõtlen, et noh, tegelikult suht aus ots. Mm-hmm. Ja siis vaatan, mis see orienteerub. 4 euri tund on väga vähe. Ei, muidugi on vähe, aga ma mõtlen nagu, et see on ühe päeva töö, nagu savi, ma teen ära, vaata, mul on vaba päev, ma teen selle ära, okay. Savi, mingit paremat pakkumist nagu ei ole. Ja siis vaatasin, nagu see oletatav tööle kuluv aeg, 10 tundi mm-hmm. ja 40 minutit. Meil jäi natukene koristamata. Ja mis laipa sul on vaja ära peita? Ja, mida ma koristan? Ja siis ma haaksin mõtlema, 10 tundi 40 minutit. Ma ei kujuta isegi ette, mida ma koristan. Ja ma sellepärast olen nagu... Ehitusjäägid. Ja. See on nagu sõber ütleb, et mul on vaja veits kolida. Ja. Seda ma tegin ka. Kui oli tal mingi suur elamine või? Ma ei oska, umbes sama suur kui mu Tartu korter. Aha. Et jah, normaalne no. Aga me panime aia mööblit kokku. Ja no, ta on nagu terass. Aga jah, ma ei tea, siuke tööaks kui mul on norm tegelikult. Mingi transaad mingisugust mööblit kohale või mingisugust värki vaata, pakki automaat ja need. No see treenad, sa liigud, sa oled väljas. Voldi tõuksi vennad, mitte tõuksi, vaid need, kuredi tõuksi vennad, kuredi need kullerid. Mm-hmm. See oleks väga norm. Rattaga nagu vaata hea ilmaga, noh. Mm-hmm. Hoiadki vormi ja see oleks suht, tundub nagu siuke paindlik töögraafik ka vist. See oleks teha nagu maikide vahe peale vaata. Mõtle, noh, isegi tööpäeval saab teha ju. Saad selle 10 minutit, et korra hüpata. Keegi peab tähelegi. Ma olen proovinud in and out. Ma olen proovinud seda, noh, siis kui ma reporteri tööd tegin, siis ma mõtlesin, noh, et noh, tegelikult ma võin lugu kirjutada ükskõikus, on ju, tööl või noh, teel showl, autos on tegelikult vaba aega. Või siis pärast oma, no okei, okay, ma hostisin siis, ehk teise seti ajal ma võin kirjutada, vaata. Mm-hmm. Aga noh, ma ei tea, see on nagu ikka päris
reis kui suvetuuri ajal mingisugune pressiesindaja helistab sulle ja, ei, ja ütleb, et sa, teil on artiklis viga ja me kaotame massiivselt raha ja see on nagu, ma olen Saaremaal, mul ei ole netti, ma olen täis, on ju kell on mingi kolm päeval, ma olen täis. Ja siis mul on mingi full paanika hoog ja ma helistan toimetajale, võtke kõik maha. Mõtlesingi, et võtke pool artiklist lihtsalt maha. Ja noh, ma ei teagi, ma ei ole nii hea multitask ja see näeks, sest mu emal on ka null aru saam, no mingi rääksin mingi vanematega, mingi teloteel vaata ja siis ütlen ka, et jah, et ma otsin nagu mingi vaata mingi tööotsi ja niimoodi ja siis ema mingi, et no jah, kas võid ju päris nagu nagu otsida erialast tööd ka nagu mingit legita asja, et läpakas on ju kogu aeg kaasas saab teha. Ja siis ma olen nagu, et jaga me ma olen nagu kolm nädalat bussis ja kus ma seda laen kus ma saan nagu see, et ma pean kaheksa tundi tegema tööd, kus ma nagu ma ei tea, kas mu läpak hakkub vastu peal nii kaua. See sa bussi saad. No plus see ka, et kui sa oled suvetuuri vaibil, hui sa viitsid Exceli tabelit täita. Setid kannatavad. No siis ma tegin kõiki kooli asju niimoodi, vaata, tuurida seal backerites, autodes. Ei, ma tean, ma olen ise sama teinud ja see on nii... No, nii raske. Sa oled, sa oled mingi juustusnisslit, sa pead lavale ka minema, plus rühmatöö. I'll play the fit. No, kui sul tuleb see ting, see grupitöö chat ja sa oled lihtsalt, I'll play the fit. No, ma olin grupitöödes kohutav, ma olin see vend, vaat. Ja ma tean, ma olin ka see vend. Ja noh, ma olen nii hull. Nii halb. Ja ma nagu, noh, ma täielikult deservin seda heiti. Kus, noh, oh, eriti on siis ka, kui... Aga sa ei teinud asja ära? Ei, ma nagu tegin alati, aga viimasel hetkel või mingi kerge hiilinimisega. Aga ma olin ikkagi, noh, tead, kui sa oled veits aega seda chat ignoreerinud ja siis tuleb keegi tagib siin saata. Kuidas sul kaugel sa oled? Ja ma olen nagu, ma olen Viljandis. Kaugel sa oled? Ma olen Lätis, ma olen positiivusel mändide vahel. Ja see oli nii hea, ma mäletan ka, kui oli hea mingi niimoodi, et mingi tead, kas kõik kirjutame, kõik teeme, siis mul see, et 10 minuti pärast, siis mingi, mis sul on? Ma käin laval ära. Las ma käin ära ja ma tulen tagasi. Ma tegelen praegu selle tulekahjuga ja siis ma vaatan seda Jaani tuld. Ja teine, mis ta loll oligi see mingi, et teed seti ära ja siis lähed mingi päkkarisse. Nagu kõigil on hea tuju, kõik mingi paneb puid, mingi naudivad on ju. Ja siis ma mingi võtan selle läpaka lahti. Ja siis hakkad seal mingi toksima ja ei saa teiste setti kuulata. Ei saa teistega mingid nagu lihtsalt mingi jutta. Noh, peab tööd tegema. Üliseks ongi see, et ma ükskord siis kui oli ma hostisin seal Vene kultuurikeskuses ja ma ei mäleta, Ardo või keegi tegi setti ja ma nagu noh, tegin kodööd ja järsku ma nagu kuulen, et okei, aplaus on kahtlaselt vali. Kas ta nüüd killib? Või ta tuleb lavalt ära ja siis on see, oh fuck, ta tuleb lavalt ära ja noh, kui sa nagu kirjutad ja arsku vaatad, et Ardo, sa laval ei peaks olema või ja Ardo, noh, ma tulin ära ja publik nagu plaksutab edasi ja noh, vaikselt hakkab vaibuma, et mida võite õhtu juhu teeb ja ma jooksingi laval ja olen ja nüüd kutsub tagasi lavale ja lähen tagasi lava taha ebaprofessionaalselt, noh kahel rindel, ebaprofessionaalsus kahel rindel. Jaa, see vend, kus tuli kohale ja ei kirjutanud nalju. Jaa. Sorry, Bosch. Ei, no set on koos. Sorry, Bosch. Set on koos. Setti sa lihtsalt, aga see on see, et kui tuur algab, siis on töö juba tehtud. Mingis mõttes su kava on koos, sa ainult uuendad seda, sa töötled seda. Aga selles mõttes su kava on koos, sa oled maikidel proovinud. Ma ütleks, et see väide oli suht Benji hüppe praegu. Ei. Kui tuur hakkab, siis on töö tehtud. Sa ei ole kunagi minu poolt. Ei ole, ma olen, nagu ma olen ka inimene, ma olen, mul on ka omad mõtted ja tundad. Ei, ma tean, ma tean. Papers, sul on pibiga midagi. Aga põhimõtteliselt
ei ole. Ma vaatasin, pigistab. Kas keegi helistada tahab. Ei taha keegi helistada. Ja praegu ei taha, jah. Jamasti. Aga samas, me tegime selle mingi kohe, kui me alustasime. Ehk siis väga pole aega ka. Plus sa saad oma target, sul on nagu nii meeldib ju õhtupoolenik kõnesid vastu võtta. Põhimõtteliselt. Siis kui sa selle tüübi pihvile lõid, vaata, mäletad. Oh. Saudi-Araabia narratiiv. See oli väga nõnakas. Inimesed siiamaani küsivad. Saudi-Araabia narratiiv. Inimesed siiamaani küsivad mu käest. Ja ei, ma tean, see on ülipekis ka. Mul on nagu mitu korda on Tinderis nii, et ma räägin ja siis küsitakse, aga mis selle pihviga siis sai? Ma olen nagu, see on kunagi, see ei vastanud kunagi tõele. No tegelikult. Aga ei vastanud. Aga tead, mis ma nagu tahan öelda, on see, et te näete, kui palju meil on positiivset vaibi ja energiat ja mutti nüüd. Stand-up on tagasi. Stand-up yeah! Tuleb tagasi suuremana kui varem. Nii et tulge päriselt tuuri vaatama. Meil tulevad kleepsud. Me saame kleepse anda pärast keikat. Võime nagu kohtuda ükskõik millest rääkida. Tulge showla. Tulge hängiga. Ja te saate hängida ka veits. Jaa. Et noh, me ei kao kuhugi ära pärast teeme show. Shotte. Just. Ehk minge Facebook, Comedy Estonia, events, tuurid ja seal on suvetuur ja pikk nimekiri linnadest või me täiendame ja nüüd tuleb nädalate kaupa tuleb välja. Täna peaks minema ka üks posju välja ja kui see episood välja läheb, siis on juba kõik vist väljas. Just, et seda tuuri vist piletile vist isegi ei ole. Üks venue tuleb. Aga jah, põhimõtteliselt Kärdla. Kärdla on piletile vist. Me teeme, jah, ja me teeme nagu mitu showd päevas ka tihti. Ehk siis, kui sa tuled kohale, siis on nagu suur tõenäosus, et sa saad publikusse. Ehk siis tulge, saab kleepse, saab naerda. Kõik on noh, nii haipis seal üle. Kõik on kirjutanud, open mic'id on ka väga naljakad. Ja noh, ma olen nagu nii hyped selle suvetuuri. Ja. Me armastame elu, me armastame teid. Olge tublid, hoidke üksteist. Ja tõdüš. Olge tublid, hoidke ja follow ka instas, et päikiseengud, kus äädasemel on number 2. See tekst tuleb lõpus nagu nii. Okei, okay, tai. Või noh, tegelikult helifailidele, jah. Mitte aga. Ei, Viki vasa. Ei, pamperi. Miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle?